Teˇ kaꞈ ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ taˍ la yaꞈ nyi awˬ suhˉ g'a ve ceˇ g'a yuˬ ve hk'e, dawˇ law tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laˇ g'a k'awꞈ dawˇ law taˍ ve kaꞈ maˇ biˇ la sheˍ ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ taˇ chiˇ baˬ mehˍ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ k'o g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai leh teˇ g'aˇ le k'oˆ taˍ dawˇ sha leh ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ cawˬ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a yaˇ shehˆ yuˬ gaˇ ve, 30 นาที, k'ai na mehˍ. 30 นาที chi awˬ lawn k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to chaꞈ nyi tuˬ awˬ hk'aˇ gu gaˇ ve awˬ lawn lonˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ chehˇ a ve chi laiˉ ceuˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ caˉ daꞈ jaˇ ve chi awˬ yanˇ caˉ daꞈ ve. Awˬ yanˇ hk'a dehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ le. Awˬ yanˇ chi nyi a taˍ sheˍ g'aw nyi jaw laˇ. Teˇ hk'awꞈ ve 365 nyi, maˇ k'oˆ teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo 12 a pa cawˬ ve, teˇ hk'awꞈ ve 52 shiˉ cawˬ ve, hk'e k'o teˇ shiˉ k'o 7 nyi cawˬ ve, 24 naˍ riˍ cawˬ ve, 1 naˍ riˍ ve 60 นาที cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Leh 1 นาที k'o 60 second k'oˆ ve le oˇ cawˬ ve. Chi hk'e te k'awꞈ tehˆ ve ca g'aw nyi laˇ k'o, viˉ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ nyi sheˍ. Awˬ naˍ riˍ k'awꞈ ca g'aw laˇ k'o, teˇ hk'awꞈ ma ve chi 8760 naˍ riˍ cawˬ ve g'aw nyi jaw laˇ. Teˇ nyi 24 naˍ riˍ cawˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'awꞈ ve 365 nyi te laˇ k'o, chi ma 1000 awˬ naˍ riˍ tawˆ la ve. Leh awˬ miˬ niꞈ k'awꞈ ca suhˍ laˇ k'o, 525600 miˬ niꞈ cawˬ ve aꞈ. Awˬ yanˇ chi ma hk'e te yehˇ peuˬ ve nyi a nyi hk'awꞈ peuˬ laˬ ve nyi hk'aˬ ma awˬ bon awˬ shinˉ tawˆ la le ngaˬ cuˇ caˇ ve. Awˬ yanˇ chi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ hk'aˇ lo g'aˇ hteꞈ te leh uiˍ la ve cawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ yanˇ chi ma yehˇ peuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ ma te loˍ te sheˆ ve cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw awˬ yanˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ awˬ yanˇ k'oˆ la ve sheˍ, haꞈ shaˉ maˇ g'a ve mehˍ. Awˬ yanˇ chi a yuˬ maˇ g'a, haꞈ shaˉ maˇ g'a mehˍ. Oˇ, ca vuiˬ kaꞈ maˇ g'a, ca yuˬ hk'awꞈ kaꞈ maˇ g'a ve mehˍ. Shu aꞈ ca chiˇ piˇ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ yanˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ oˇ Switzerland chi naˍ riˍ teˇ hpaˍ le, mvuhˇmiˬ teˇ maˬ cawˬ ve Switzerland k'o, ธนาคารเวลา cawˬ ve k'oˆ ma. ธนาคาร shaw hpoˆ kuiˬ oˇ ve awˬ te te awˬ shaˉ shaˉ naˉ tehꞈ ve cawˬ ve oˇ teˇ kaˬ k'o lo, yawˇ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ k'o le nyi a taˍ sheˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o awˬ yanˇ chi haꞈ shaˉ maˇ g'a, ca vuiˬ maˇ g'a, shaw hpoˆ kaꞈ maˇ g'a, shu aꞈ ca chiˇ piˇ kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ yanˇ vuiˬ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ yanˇ vuiˬ hk'awꞈ k'oˆ nyi le, ngaˬ chaw awˬ moˍ awˬ bon cawˬ tuˬ kanˉ te k'o hk'awꞈ nyi leh te k'o hk'a dehꞈ shaw hpoˆ a ve mehˍ. Hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a ve บัญชี te leh รัฐบาล ve awˬ liˇ awˬ hk'aw te leh, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ mawˇ la ve maˇ k'oˆ, maˇ k'o yawˇ naˍ gawˬ a laˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve loˍ ve ciˇ ve tawˆ la k'o teˇ hk'aˬ le, a shu htaˇ yawˇ te aˉ ve awˬ moˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ oˇ ve teˇ pawˆ teˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ te shawˍ leh yawˇ htaꞈ ga piˇ ve te ve k'oˆ ma. Dawˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui chi hk'e maˇ cawˬ htaˇ ve k'o le, hpu shi ceh te ve. Yaꞈ hk'aˇ Switzerland k'o le ธนาคารเวลา cawˬ ve oˇ hk'e te law. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ g'a shiˍ ve nyi hk'awꞈ piˇ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ yanˇ chi hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, leuˉ ve k'o nyi a taˍ sheˍ. Ca yuˬ tiˍ kaꞈ maˇ g'a, shaw hpoˆ kaꞈ maˇ g'a kaꞈ, k'awꞈ caˇ kaꞈ maˇ g'a ve mehˍ. Peuˬ e k'o peuˬ e ve ceh. Chi pa taw awˬ yanˇ k'oˆ lo teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ yanˇ k'o laiˉ ceuˬ cawˬ ve dawˇ nyi sheˍ teˇ hkui le. Chaw yaˇ chi nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui chi a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ yanˇ hk'a biˇ caˉ daꞈ laˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ k'oˆ k'o, laiˉ g'a k'o g'a kaˇ ve chi hk'e mehˍ. Ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ pon k'o ha lehˬ ve awˬ nyi maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o awˬ yanˇ caˉ daꞈ k'o hk'aˬ hk'e le, ngaˬ a shaꞈ chi g'aˇ hteꞈ yuˬ yawˇ e chehˇ ve, yuˬ e chehˇ ve mehˍ, k'ai k'ai laˬ ve chi. Hk'awꞈ suhˉ gaˬ tcuh gaˇ jaˇ, hk'awꞈ suhˉ gaˬ tcuh gaˇ jaˇ. Ngaˬ k'o k'awꞈ kawˆ ve teˇ hkui k'o, awˬ lawn hk'aˬ hk'e le, awˬ yanˇ chi g'aˇ hteꞈ laˬ laˇ k'o ngaˬ awˬ yanˇ chi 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 g'aˇ hteꞈ k'awꞈ leuˉ k'ai-oˬ ve mehˍ, maˇ cawˬ maˇ-oˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ le le hk'awꞈ suhˉ k'oˆ daꞈ k'o, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o ha lehˬ tuˬ kaꞈ cawˬ-a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o chaw haiˉ ca kawˆ ve maˇ heˆ mehˍ, g'a dawˇ nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ve nyi taˍ sheˍ. Awˬ yanˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ le k'o vuiˬ maˇ g'a ce lawˬ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ ca shawˍ tehˆ maˇ g'a yaˇ. Ngaˬ hui g'aˇ hpfuhˇ teˇ hk'awꞈ ve ceh hk'awꞈ hpawˇ k'o, ceˇ haiˉ hk'awꞈ ma g'a le, ceˇ maˬ 380 baꞈ ceh teˇ nyi ve, ceˇ haiˉ hk'awꞈ ma le, 350 g'a laˇ. G'aˇ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ shawˍ leh chi hk'e te ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ k'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ ca vuiˬ leh awˬ hpfuhˇ piˇ maˇ g'a mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ, awˬ g'aˇ kanˇ paˆ tawˍ jaˇ tawˇ hkawˇ yaˇ chehˇ leh awˬ g'aˇ k'oˆ le. Awˬ lawn k'o awˬ yanˇ pa taw nyi a taˍ sheˍ, chaw kaꞈ mawˬ e puiˉ ve mehˍ. Suhˆ kaꞈ yawˇ awˬ leh awˬ nyi gaˬ la puiˉ ve awˬ yanˇ pa taw, chi pa taw awˬ g'aˇ ca shawˍ k'o kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve chi awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ hk'awꞈ ma shaˍ shaˉ kaꞈ shaˉ nyi, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ chi chi hteˇ maˇ maw k'o yawˇ peuˬ e puiˉ ve te a ve mehˍ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ awˬ yanˇ nyi k'o, leh awˬ yanˇ chi peuˬ k'ai vaiˇ jaˇ, peuˬ k'ai vaiˇ jaˇ mehˍ. Chi htaꞈ ca nyi k'o, ca yuˬ teꞈ maˇ g'a ve hk'oˆ kaꞈ, awˬ yanˇ k'o laiˉ ceuˬ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh, awˬ yanˇ k'awꞈ k'oˆ k'o te maˇ g'a ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve kaꞈ ca yuˬ kaꞈ maˇ g'a, ca sha hpoˆ kaꞈ maˇ g'a, leh peuˬ k'ai vaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ nyi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ, awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui aꞈ G'uiˬsha. Chi pa taw chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a ca ve meh. Awˬ yanˇ ceh mehˆ ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi, nyi taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ kaꞈ cawˬ sheˍ ve. Chi pa taw awˬ yanˇ ceh teˇ te leh a shaꞈ teꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ shaˉ k'o awˬ yanˇ awˬ hk'aw chehˇ ve hk'aw lo kaꞈ naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ tawˆ la puiˉ sheˍ ve meh a shaꞈ awˬ hk'aw lo. Chi yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi ve k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ awˬ lawn shehˆ hk'aˇ k'oˆ a shaꞈ. Chi yaꞈ nyi ve k'o, ngaˬ hui awˬ peˍ kaꞈ g'awˆ ve te leh awˬ suhˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ te leh hk'a dehꞈ na laˇ tuˬ dawˇ law jaˇ ve meh. Chaw yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ nyi taꞈ sheˍ, yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a shiˍ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve. A shaꞈ k'oˆ laˇ k'o leh, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha chaw yaˇ piˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ G'uiˬsha piˇ taˍ ve a shaꞈ chaw yaˇ ve chi teˇ maˬ meh Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ ca hpeuꞈ g'aw nyi k'o, nyi shehˆ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve naˍ baꞈ teˇ maˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ chi nyi taˍ le, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw yaˇ venˇbaˆ te hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve shehˆ luˬ ve sheˆ ve a shaꞈ hpehꞈ ve law. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, a k'aw lawˉ teˇ maˬ sheˍ lehˬ maˇ daꞈ hpawˇ k'oˆ ve yaꞈ nyi le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ le nyi taꞈ sheˍ, G'uiˬsha chaw yaˇ yawˇ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ daꞈ jaˇ ve hpanˍ ve yaꞈ, maˇ suh tuˬ hpanˍ ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ tuˬ hpanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ venˇbaˆ te ve taw luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ gaˬ la ve, venˇbaˆ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, suh ve kaꞈ gaˬ la ve, naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ gaˬ la ve. Chi pa taw teˇ le g'a yuˬ ve meh, ngaˬ hui chaw yaˇ chi luˬ ve sheˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ te awˬ moˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˆ maˇ k'oˆ, chi hk'e chehˇ ve meh bon yaˇ kaꞈ nyi taꞈ sheˍ. Chehˇ ve mvuhˇ haw shaˉ kaꞈ maˇ daꞈ a paˇ laiˉ kaꞈ k'o, leh a shaˉ nyi teˇ nyi k'o kawˆ ve caꞈ puiˍ ciˇ ve chaw kaꞈ hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ suh law. Awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ na nyi k'o le, sheˉ la jaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chi luˬ ve sheˆ ve hpawˇ hk'e cawˬ ve meh. Chi hk'e k'oˆ laˇ k'o meh, Liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'o G'uiˬsha meh chi hk'e chaw yaˇ hk'e te luˬ ve sheˆ ve k'oˆ leh chi hk'e te baˬ ve laˇ maˇ heˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a na g'a ve ngaˬ hui chehˇ ve chi a shaꞈ chi luˬ ve sheˆ ve, yaꞈ puiˉ ve, cha puiˉ ve, naˬ gawˬ puiˉ ve hk'a biˇ chi hk'e pfuhˇ a ve yaꞈ nyi ngaˬ hui chi g'a yuˬ g'a ve meh. Meh k'o laiˉ yaˇ laiˉ g'aˇ k'o oˇ ve maˇ heˆ ve kaꞈ maˇ ve zuhꞈ maˇ maˇ hk'e le te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve meh. G'aˇ hteꞈ paw sha ve, g'aˇ hteꞈ chehˇ sha ve, g'aˇ hteꞈ daꞈ la tuˬ oˇ hk'e ve maˇ heˆ meh hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve chi hk'aˬ hk'e le awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi luˬ ve sheˆ ve hk'aw lo g'a chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'awꞈ g'a nyi sheˍ, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yaˇ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ le ve teˇ hpaˍ awˬ nyi a sheˍ le. Chaw yaˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'a shuˍ hpanˍ ve leh chaw yaˇ venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te k'awꞈ k'oˆ a le k'o, Liꞈ hpu hk'a g'a nyi ve le. Nyi taˍ sheˍ ngaˬ Liꞈ hpu nyiˇ shehˆ taw k'oˆ a hpeuꞈ maˍ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ 1 ka naˉ 26 G'uiˬsha chaw yaˇ yawˇ awˬ hk'a shuˍ hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpeuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ uiˍ 3 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ venˇbaˆ te maˇ heˆ laˇ. Ca ve Liꞈ hpu shuˉ k'awꞈ nyi htaˇ Roˉmaꞈ 3 k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ te leh G'uiˬsha mehˍ hpoˇ maˇ miˬ taˍ chi chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ 6 hk'aw k'o le, venˇbaˆ te ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e le g'a ve lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve hk'aw Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ nyi chaw yaˇ meh luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aw te chehˇ leh, oˇ hk'e ceh te leh peu eˬ tuˬ maˇ k'oˆ a meh. Liꞈ hpu k'oˆ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ yawˇ hk'aˬ ma haꞈ ve maw laˇ ve hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Liꞈ hpu k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ peuˬ. Chi htaꞈ g'a na g'a cawˇ ve teˇ g'aˇ le ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ leh, chi lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve meh. G'a na g'a cawˇ ve ngaˬ teˇ g'aˇ le chi G'uiˬsha maˇ cuˇ, G'uiˬsha maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ k'o ngaˬ suh ve yoˬ yaꞈ nyi a. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ chi k'awꞈ chi g'a na g'a ve meh. Teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve hk'aw chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hk'e le daꞈ ve awˬ ha chi yawˇ hk'e te hpanˍ leh, oˇ teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui Christmas te peuˬ aˉ nyi teˇ shiˉ a. Leh oˇ ve yoˬ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ k'oˆ k'o chi oˇ teˇ maˬ awˬ suhˉ maˇ g'a k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ taˇ k'ai sheˍ meh yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ. Oˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ g'a hkanˍ yuˬ g'a ve teˇ g'aˇ le le meh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw g'a yonˍ ve yaꞈ. Chi yoˬ meh, teˇ g'aˇ le le luˬ ve sheˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi maˇ te maˇ hpehꞈ ve chi a shaꞈ teꞈ htaˇ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve G'uiˬsha Jawˇmawˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a hkanˍ yuˬ leh haꞈ yuˬ ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ nyi ma hk'aw lo yonˍ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hk'e te shawˍ leh, yawˇ awˬ k'aw k'o hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ ve yoˬ chi teˇ maˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi g'a na g'a cawˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ a ve maˇ k'oˆ hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o loˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'a peu-eˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi teˇ maˬ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ maˇ k'oˆ, yonˍ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ k'oˆ, chi ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ g'a ve mehˍ. Hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo chi yaꞈ yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ g'a huˉ yeˬ ve, awˬ lawn k'o awˬ shaˍ awˬ chaˬ chi maˇ maw k'o peuˬ ve tuˬ yoˬ mehˍ. Loˍ ve sheˆ ve chi a shaꞈ chehˇ a. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ k'o nyi a taꞈ sheˍ, loˍ ve sheˆ ve chi hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw daꞈ la kehˬ la tuˬ te peuˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ ma loˍ ve sheˆ ve hpfuhˇ a viˉ baˆ cawˬ htawˇ kaꞈ yawˇ tsuhˇ hpu laˇ leh daꞈ ve chaw suhˉ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, co teˇ g'aˇ te yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ maˬ g'a hkanˍ yuˬ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo dawˇ nyi htaˇ, a shaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi miˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve htaˇ g'a na g'a cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'o lehˬ, loˍ ve sheˆ ve hpawˇ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ loˍ ve sheˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ ve g'a na k'o teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ ve leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ le g'a hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ ve oˇ teˇ maˬ g'a cawˬ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui loˍ ve sheˆ ve chi gu g'a leh pa g'a leh daꞈ la kehˬ la ve hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ chi loˍ ve sheˆ ve hk'aw ceh chehˇ ve maˇ heˆ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ chi hk'a dehꞈ k'o teˇ ceuˬ le chi maˇ biˇ. Hk'a dehꞈ Htaiˇ hkawˇ yehˇ g'aˇ k'o จำกัด k'oˆ gaˇ ve le, Laˇ huˍ hkawˇ yaw maˇ g'a chi. Maˇ biˇ. Maˇ biˇ ve hk'aˬ hk'e le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ จำกัด k'ai k'oˆ Laˇ huˍ hkawˇ. Maˇ biˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ maˇ biˇ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ sha tuˬ maˇ heˆ mehˍ, chi จำกัด ve le. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ ceh chehˇ sha ve. Nawˬ shiˍ ve ngaˬ oˉ k'oˍ mvuh maˇ cawˬ ve shiˍ jaˇ. Laiˉ g'aˇ k'o chaw mawˇ leh oˉ k'oˍ mvuh naˍ suh ve naˍ dawˇ maˇ heˆ mehˍ, yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ mvuh maˇ cawˬ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'o chaw mawˇ htaˇ ceh oˉ k'oˍ mvuh maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ k'o nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ maˇ maw k'o naˬ ve gawˬ ve gaˬ la ve Hkriꞈ yaˇ hk'aw lo kaꞈ, chi lehˬ ngaˬ hui awˬ shaˍ awˬ shaˍ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ chi yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo dawˇ nyi cawˇ ve chi loˍ ve sheˆ ve hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o dawˇ law kuiˬ cawˬ law. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ chi hk'aˬ leh k'o maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve law. Oˇ ve lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ nyi peuˬ puiˉ ve leh puiˉ ve, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ leuˇ ve puiˉ ve, leh a shaꞈ leh awˬ yanˇ kaꞈ ngeh chehˇ ve teˇ nyi le le ve chi. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chehˇ ve chi maˇ biˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Chi hk'e k'o yaꞈ nyi dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ maˇ daꞈ hpawˇ yaw ve dawˇ hk'aˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'o, maˇ daꞈ ve chi hk'e hpehꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ ve teˇ geh nyi laˇ tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ Liꞈ hpu k'oˆ ve, chaw yaˇ a shaꞈ chi hk'aˬ hk'e te te ngeh le k'oˆ k'o le, ngaˬ ve a shaꞈ lehˬ ngeh jaˇ ve yoˬ. Yawˇbaˍ liꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui teꞈ chiˉ shiˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpanˍ k'ai ve aˉ g'uiˬ ha hk'e ceh hpehꞈ ve, chi ngeh jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve. A shaꞈ chi maˇ zuhˬ. Nyi a taꞈ sheˍ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi k'o peuˬ e tuˬ teˇ te ve yoˬ. Teˇ nyi k'o shawˍ tehꞈ ve laiˉ g'aˇ k'oˆ ve daꞈ jaˇ. Oˇ lawˇ kiˍ yaˇ k'o chi, kawˆ faiˇ tuˉ ve maˇ k'o ngaˇ chu taˍ tuˉ ve shiˍ jaˇ le. Ngaˇ chu taˍ chi awˬ suhˉ htaˇ k'o awˬ taˍ k'o hk'a biˇ shawˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh aˬ miˍ chi cawˇ toꞈ a laˇ hk'aˬ hk'e le. G'aˇ hteꞈ toꞈ leh ngaˇ chu taˍ chi g'aˇ hteꞈ toꞈ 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 leh leh g'aˇ hteꞈ peuˬ e ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ kaꞈ chi hk'e le hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve leh puiˉ ve, ngaˬ hui ve mvuhꞈ hk'a shuˍ, mvuhꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui lehˬ le, mvuhꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ uiˍ la leh awˬ viˆ viˆ la ve suhˉ veˆ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi k'oˆ laˇ k'o, a shaꞈ chi ngeh jaˇ ve k'o chi mvuh lehˬ k'oˆ ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ haw meuˆ la ve leh, suhˉ veˆ oˇ ve mehˉ k'ai ve yoˬ. Chaw yaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ suhˉ veˆ oˇ hk'e htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ mawˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi a nyi taˍ sheˍ. A shaꞈ ca k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui chi leh puiˉ ve awˬ lawn k'o maˇ biˇ ve hk'aw chehˇ ve, peuˬ puiˉ ve maˇ biˇ ve hk'aw chehˇ ve htaꞈ pa chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve na taˍ sheˍ le. Ngeh jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aw chaw yaˇ awˬ bon, awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a shu shiˍ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o, teˇ hpawˇ ca nyi k'o, shaˍ teꞈ maˇ te k'o, ngeh jaˇ ve taw, teˇ hkui teˇ kaꞈ peu eˬ leh, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a tehꞈ k'oˆ gaˇ ve chi hk'aw lo cuˇ yiˍ piˇ ve hkawꞈ k'oˆ ve. Leuˉ ve k'awꞈ nyi laˇ sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi chaw hk'aw lo k'oˆ ve daꞈ jaˇ. Hk'e ceh ceh leh a shaꞈ chi hk'e ngeh leh k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hk'aˬ maw maw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ sheˍ ve le. Ngaˬ hk'aˬ htaˆ g'a shuˍ g'a suh tuˬ le. Na nyi chehˇ ve cawˬ daꞈ. Ngaˬ ve a shaꞈ hk'aˬ htaˆ leh k'ai tuˬ ve ngaˬ htaꞈ a ciˉ hto laˇ-oˬ. Chi g'a shiˍ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Na nyi jaw laˇ. Ngaˬ hk'awꞈ ma cawˬ ve chi, hk'awꞈ ma ceh leuˉ ve chi, maˇ shawˍ nyi maˇ hpehꞈ mehˍ yaꞈ nyi. Hk'e maˇ heˆ k'o, soˇ jaˇ la ve law, chi hk'e hpawˇ ngaˬ hui 50 hk'awꞈ gaˬ ve nyi. 50 hk'awꞈ k'o, hk'awꞈ nyi hk'awꞈ ceh leuˉ leh a shaꞈ chi g'a dawˇ nyi cawˇ ve mehˍ. Kanˉ hk'aˇ g'a gu ve hk'e maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve chaw hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha na nyi ve hk'awꞈ ma le, chiˇ mvuh ve 39 k'oˆ ve, hk'awꞈ ma leuˉ-a ve chi ngaˬ htaꞈ a ciˉ shiˍ laˇ-oˆ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve a shaꞈ ngeh tuˬ te laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ ceuˬ le te ve laˇ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ ve a shaꞈ lehˬ teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ lehˬ, aˉ shaˉ teˇ peu-eˬ g'awˬ keu ve mvuhˇ haw hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpawˇ k'o, ngaˬ chi ngeh jaˇ ve, cawˬ ve kaꞈ chi maˇ heˆ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ peu-eˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh chi g'a na g'a ve mehˍ. K'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ shu k'oˆ ve le, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o g'aˇ hteꞈ g'a kawˆ cawˇ ve awˬ yanˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ chi g'aˇ hteꞈ peu-eˬ k'ai chehˇ ve mehˍ. Uˉ suhˍ nyi laˇ k'ai sheˍ. Ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, 70 hk'awꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve leh, chehˇ sha puiˉ ve chaw k'o, 80 hk'awꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi Liꞈ hpu k'oˆ ve mehˍ. Chi mvuh ve 90 k'oˆ ve, nyi a taˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ceh tiˉ yuˬ laˬ piˇ leh, maˇ maw maw ngaˬ hui suh k'ai mehˉ k'ai ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ maˇ heˆ laˇ. Liꞈ hpu k'oˆ ve mehˍ, ngaˬ tawˇ hkawˇ maˇ heˆ chi teˇ maˬ le, ngaˬ Liꞈ hpu teˇ k'awꞈ chehˇ ve teˇ le. Uˉ suhˍ nyi sheˍ. Nawˬ nyi ma zuhˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ a shu g'a lehꞈ nyi jaw peuˬ le. Ceˇ G'uiˬsha ve nyi ma zuhˆ ve k'oˆ ve, nawˬ ve nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la piˇ g'a ve htaꞈ a shu shiˍ le. Maˇ shiˍ G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chiˇ mvuh ve 30 chi bvuhꞈ sheˍ hpaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ a shaꞈ chi nyi chaw yaˇ ca shawˍ nyi k'o, 70 hk'awꞈ 80 hk'awꞈ ceh g'a chehˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e le a shaꞈ chi ngeh jaˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˆ. G'uiˬsha geh lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi loˍ jaˇ ve chi mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi maˇ cawˬ, hpu chi chi maˇ cawˬ, awˬ g'aˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ law mehˍ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ ngaˬ hui chi maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ hk'aw teˇ chehˇ a ve. Chi pa taw maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ yanˇ nyi sheˍ. Chaw yaˇ a shaꞈ maˇ biˇ htawˇ, Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le biˇ la tuˬ chi teˇ maˬ g'a te ve. Ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo maˇ biˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le biˇ la tuˬ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ g'a na g'a ve mehˍ. K'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve chi, chehˇ a leh hpehꞈ ve chi, luˬ ve sheˆ ve hk'aw lo chehˇ ve law, cawˇ yaˇ maˇ k'oˆ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ a shaꞈ chi hk'aˬ hk'e le maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve le, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ ve le, chi g'a na g'a ve mehˍ. Luˬ ve sheˆ ve k'o hk'e te luˬ ve peˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha gu a ve cawˬ ve daꞈ la tuˬ, maˇ lawꞈ maˇ biˇ k'o chehˇ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te hpehꞈ tcuh laˇ law, hk'e k'o chi hk'e te chehˇ k'ai tehꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ k'o biˇ tuˬ lawꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, Yoˇhanˬ 10 10 k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Chaw hk'awˇ laˬ ve hk'aˬ hk'e le, hk'awˇ leh dawˆ leh yuˬ leh teˇ pehꞈ ve a shaꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve lehˬ hk'aˬ hk'e le, hk'a biˇ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a ve teˇ g'aˇ le le, hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve chi, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ g'a ca ve mehˍ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le, ngaˬ chi maˇ cawˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi maˇ cawˬ ve, awˬ yanˇ chi maˇ cawˬ ve, chi hk'e ceh te puiˉ ve chi, hk'aˬ hk'e te yehˇ te ve awˬ hk'aw lo cehˬ hk'awꞈ hpawˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ chi g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ k'oˆ htaˇ g'a mawˬ ve, teˇ ceuˬ le hpawˇ luˬ ve sheˆ ve hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le hpawˇ maˇ lawꞈ maˇ biˇ ve hk'aw lo hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ nyi k'o ngaˬ hui daꞈ la ve leh biˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ mehˍ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ geh dawˇ nyi a shaꞈ yaꞈ nyi. Loˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ sheˍ, awˬ shaˉ kaꞈ maˇ daꞈ mvuhˇ haw kaꞈ teˇ hkui le iˉ kaˆ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ca dawˇ nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ, chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Leh laiˉ g'aˇ oˇ liꞈ Saˍtanˍ g'aw paˍ teˇ moˍ k'oˆ ve, oˇ TV hk'aw tawˆ chehˇ ve teˇ moˍ a k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le. A nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma law a ve chehˇ, maˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ g'aw ve ceˇ. Hk'awꞈ suhˉ k'o daꞈ ve awˬ lawn g'a g'aw leh, oˇ ve na paˍ hui a kaꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve daꞈ ve awˬ lawn tawˆ la-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, ca kaꞈ maˇ mawˬ sheˍ k'oˆ law. Nyi hk'awꞈ peuˬ htaˇ k'o maꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te chehˇ ve ceˇ. Hk'awꞈ peuˬ htaˇ k'o nyi a hteꞈ laiˉ k'o shu teˇ hk'awꞈ la k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ haˍ tuˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, leh maˇ heˆ k'o luˬ ve sheˆ ve g'a hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve, shu a ceh dawˇ ve maˇ mawˬ k'o nyi kaꞈ gaˬ la tuˬ ve yoˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a te cawˇ le nyi a taꞈ sheˍ. Ngeh jaˇ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve teˇ geh dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ shehˆ hk'aˇ ceh k'oˆ le, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ g'a va ve mehˍ. Ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaˇ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ g'a dawˇ cheˆ leh g'a te cawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ le cawˬ hk'aw lo teˇ maˬ ce law. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ g'a va ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ g'a va ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve awˬ hk'aˇ g'a gu ve mehˍ. Cawˬ kaꞈ maˇ heˆ le, gu ve le ce law. Awˬ hk'aˇ g'a gu ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi aꞈ nyi ve k'o hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ gu maˇ hpehꞈ. Tawˇ hkawˇ k'oˆ chi วางแผน k'oˆ gaˇ ve, ceˬ hk'aw hpawˇ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve g'a gu ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'e k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, teˇ hk'awꞈ ma aˬ htoꞈ ma te cawˇ kaꞈ yaꞈ nyi lehˬ, chi teˇ shiˉ hk'aw ceh g'a gu peuˬ ve, 2025 hk'awꞈ aˬ htoꞈ ma te cawˬ ve le. Bon hk'awꞈ kaꞈ maˍ tuˬ ve hk'awꞈ kaꞈ oˇ te cawˇ ve maˇ awˬ ve ngaˬ ve kanˉ awˬ tehˬ awˬ na k'o lehˬ, hk'a peu-eˬ g'a gu peuˬ chi teˇ shiˉ hk'aw ceh. Awˬ lawn k'o oˇ hk'e maˇ te k'o awˬ yanˇ ngeh jaˇ leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'aw lo hpehꞈ la kuiˉ la puiˉ htaˇ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ gu a ve chi teˇ maˬ maˇ g'a baˆ k'ai tuˬ hk'a dehꞈ teˇ naꞈ kaꞈ awˬ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve kaꞈ cuˇ yiˍ kaꞈ g'a ca dawˇ hk'aˇ g'a ca chaw hk'aˬ ma caˉ daꞈ cawˇ kaꞈ teˇ naꞈ g'a gu te leh oˇ hk'e te ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ leh hk'e mehˍ, ngaˬ ceh mehˆ teˇ g'aˇ le le g'a gu ve ngaˬ ve kanˉ hk'aˇ, ngaˬ ve yehˬ k'a hk'aˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ, ngaˬ hk'aˆ ve awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ g'a gu ve mehˍ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ leh g'a na g'a ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ le ngaˬ chi hk'e te ve aꞈ. Chaw hk'aˬ lo miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ dawˇ law kuiˬ laˇ, maˇ heˆ leh k'o teˇ nyi k'o G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ dawˇ law kuiˬ laˇ, chi kaꞈ g'a dawˇ mawˬ leh g'a gu ve mehˍ. Chi pa taw shehˆ hk'aˇ chi teˇ geh nyi ve hk'aw lo Liꞈ hpu ngaˬ laiˉ taw g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ k'oˆ a ceh le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha g'aˇ g'a va k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e le, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. G'aˇ taˇ va k'oˆ gaˇ ve le maˇ le, taˇ g'aˇ va, g'aˇ taˇ va k'oˆ gaˇ ve laˇ ve ce. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ hui htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw deˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha g'aˇ va hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le? Hk'aˬ hk'e te g'aˇ va tuˬ le? Bon lawˬ a laˇ. G'aˇ va k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ g'aˇ va le teˇ hpaˍ, a laiˉ g'aˇ na maˇ g'a mehˍ sheˍ. G'uiˬsha g'aˇ va k'oˆ hk'aˬ hk'e le? G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ te ve ngaˬ teꞈ ve maˇ k'oˆ, sha ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve k'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ yoˬ, nawˬ awˬ pon yoˬ, nawˬ yoˬ tehꞈ chi teˇ maˬ g'a huˉ yiˍ g'a ve mehˍ. Laiˉ pawˆ nyi taˍ sheˍ, beˬ ve lawˇ ve tawˆ la sha jaˇ. Laiˉ pawˆ shu mawˇ ca yuˬ gaˇ ve, laˇ awˬ yaˇ g'a kaˇ ve cawˬ suh aˉ pawˇ daꞈ a pa mehˍ, aˉ pawˇ hk'aˆ ve ceˇ. Oˇ yaꞈ k'aw pa k'o aˉ pawˇ kaꞈ hk'awˇ paˍ peh jaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ meuˇ a pa. Hk'e nawˬ hk'e k'ai k'o aˉ pawˇ daꞈ jaˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'e cawˬ laˇ hk'aˬ le, shu mawˇ nawˬ mawˇ maˇ heˆ ve nyi a. Loˍ jaˇ ve hpu kaꞈ hk'awꞈ ma kaꞈ maˇ yehˇ lawꞈ ve law, chi teˇ maˬ g'a kaꞈ hkehˇ a neˬ, teˇ hkui teˇ kawˆ hk'awꞈ ma g'a leh cawˬ hk'awꞈ ve a. Teˇ deˬ k'o laˇ. Hiˉ baꞈ k'o teˇ deˬ hk'awꞈ nyiˇ kiˇ cawˬ le, 15 kiˇ lo cawˬ laˇ. 20 kiˇ lo hiˉ baꞈ, awˇ ha baꞈ g'a ve nyi a. Awˇ ha baꞈ g'a laˇ hkehˇ tuˬ yoˬ k'o nyi shu mawˇ kaꞈ yuˬ a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha g'aˇ va k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aˬ ngaˬ cawˬ ve chi biˇ ve lawꞈ ve chi ngaˬ hk'awꞈ ma shu mawˇ ca yuˬ leh ngaˬ coˇ caˇ leh g'a maˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'aw lo g'a huˉ yiˍ g'a leh shu mawˇ maˇ htawˇ mehˍ. Hk'e g'a te g'a ve hk'e mehˆ k'o laiˉ g'aˇ awˬ lawn cawˬ jaˇ paˆ. Bon kaꞈ chi beuꞈ maˇ haˆ hk'aw caˇ ve, shu mawˇ ca yuˬ caˇ ve, henˇ caˇ ve, oˇ hk'e ve le tawˆ la ve mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ va chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve tehꞈ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ hui nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ maˇ maˇ nawˬ tuˬ chehˇ pa taw hk'a le. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ g'a na yuˬ ve mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve leh ngaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a na yuˬ ve. Ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ tuˬ awˬ yanˇ lehˬ, 70 hk'awꞈ ceh tiˉ hpehꞈ leh, chehˇ sha puiˉ leh k'o 80 hk'awꞈ yaꞈ shu g'aw k'ai ve chi mvuh 90 k'awꞈ k'oˆ le. Nyi a taˍ sheˍ. Awˬ lawn chi aꞈ ca nyi leh tehˆ nyi ve maˇ jaˇ, chi miˬguiˬ tehˆ laˇ ve hk'a dehꞈ nyi maˇ mawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ k'o nyi a taˍ sheˍ, chi beuꞈ tehˆ chehˇ ve cawˬ ve mehˍ. Htaiˇ chaw kaꞈ a shaꞈ hk'awꞈ ma g'a chehˇ ve teˇ g'aˇ ve chi beuꞈ tehˆ nyi peuˬ ve mehˍ le, maˇ oˬ ve hk'awꞈ ma tawˆ la cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo Liꞈ hpu chi mvuh 90 k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve 70 80 hk'awꞈ maˇ k'oˆ le, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, dawˇ haˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw hk'aw lo bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ chi ngeh jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a teꞈ ve hk'aˬ hk'e te leh teꞈ chehˇ g'a tuˬ cuˇ yiˍ piˇ laˇ. Chi teˇ maˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ kaꞈ g'a gu ve mehˍ. Chi tehˆ laˇ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ Asia, Asia chehˇ ve chi k'awꞈ hpawˇ k'o nyi a taˍ sheˍ, 79 hk'e g'a chehˇ law ceˇ. Ngaˬ a shaꞈ maˇ la chehˇ ve mehˍ. Shawˉ 2050 hk'awꞈ k'o a laˬ nyi 79 hk'e leh 80 hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve k'o maˇ oˬ ve hk'a peu-eˬ le a shaꞈ zuhˬ tuˬ ve. Leh laiˉ kaꞈ k'o chi beuꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ le, yaˇ nehˬ k'o yaˇ ehˉ k'o 21 hk'awꞈ, yaˇ teˇ moˍ shawˍ ve le. Leh 21 hk'awꞈ te leh 40 hk'awꞈ k'o hk'a gaˬ k'o yaˇ nehˬ k'awꞈ shawˍ a te-o ceˇ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e 47 hk'awꞈ te leh 60 hk'awꞈ k'o chaw mawˇ, hpuˇ yaˍ le, hpuˇ yaˍ teˇ htaiꞈ sheˍ mehˍ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ 75 htaiˍ maˇ heˆ k'o chaw mawˇ maˇ k'awꞈ shawˍ ve te ve mehˍ. Chaw yaˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ dawˇ nyi k'o daꞈ la chehˇ a ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi aꞈ nyi leh ngaˬ hui g'aˇ va maˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a shiˍ ve a shaꞈ chi hk'awꞈ ma g'a chehˇ naˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ. Chi hk'e te tehˆ g'a kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a gu ve mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ g'aˇ g'a va ve, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ hk'aˇ g'a gu ve mehˍ. A shu sheˍ le, 25 hk'awꞈ chi hk'awꞈ ma sha haˍ ve g'a hpfuhˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a gu hehˇ leh g'a gu faˍ ve mehˍ. Shiˍ maˇ te g'a maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu hk'aw nyi laˇ sheˍ daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ mvuh ve yehˬ lonˉ htaꞈ te gaˇ ve k'o, yehˬ te gaˇ ve k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yehˬ oˇ ve htaꞈ te peuˬ tuˬ yawˇ hpu lawꞈ leh naˍ, maˇ lawꞈ leh naˍ, hk'aˬ ma peuˬ tuˬ ve htaꞈ mui taˍ leh awˉ lawˉ maˇ shawˍ nyi ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve nyi a. Chi aˬ htoꞈ ma dawˇ hk'aˇ le. Kanˉ hk'aˇ g'a gu ve mehˍ, g'a shawˍ nyi ve nawˬ. Ceh k'awꞈ hpawˇ aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve, hk'awꞈ kaꞈ gaˬ cawˇ ve, hk'aˬ htaˆ gaˬ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e gaˬ cawˇ ve, ceh k'awꞈ hpawˇ hk'awꞈ ma hpu g'a yehˇ cawˇ ve kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ ca g'a tuˬ kaꞈ, g'a gu leh g'a shawˍ nyi ve mehˍ. Chi pa taw dawˇ law kuiˬ hk'awꞈ ma cawˬ hk'awꞈ suhˉ k'o G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ daꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e awˬ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ. G'a cuˇ caˇ leh g'a gu leh g'a shawˍ ve mehˍ. Ceuˇ caˬ hk'aw kaꞈ daꞈ la gaˇ k'o awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a ca ve yoˬ. Yehˬ k'a kaꞈ a shu yehˬ k'a maˇ shaˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi pa taw g'a gu ve yoˬ mehˍ. Nyi nawˬ yehˬ te ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chi pa taw nyi a taˍ sheˍ yehˬ te ve yaꞈ, chi hk'e maˇ shawˍ nyi ve k'o hk'aˬ hk'e le. Yehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ htaꞈ yawˇ kawˍ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, peuˬ htaˇ hk'a gaˬ te maˇ g'a ve k'o, hk'aˬ ma mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh k'oˆ tuˬ le. Yaꞈ taw tuˬ hpehꞈ la ve mehˍ. Nawˬ dawˇ law ve kaꞈ maˇ hpehꞈ la ceh maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ shu g'a nyi mawˬ leh nawˬ k'awꞈ ma te soˇ te cha ve chi kaꞈ, shu chiˇ mvuh tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ hpehꞈ la puiˉ ve chi shaˍ teꞈ maˇ te k'o oˇ hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ chi hk'e hpehꞈ la peuˬ. A nyi hk'awꞈ yaꞈ nyi g'a chehˇ ve awˬ suhˉ g'a hkanˍ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ nyi dawˇ nyi k'o, laˬ tuˬ teˇ hk'awꞈ k'o cuˇ caˇ sheˍ. Chi hpaˇ lehˬ, chi k'oˆ guiˇ ve, awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ shehˍ leh peuˬ htaˇ hk'a gaˬ te maˇ g'a lawˬ tehꞈ chi k'oˆ guiˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, yehˬ te shehˍ hpaˇ ceh maˇ heˆ, maꞈ ceˇ mehˍ. Maˇ heˆ k'o, hkawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu hkawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ htaꞈ maꞈ ca bawˆ a tehꞈ yawˇ oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve maꞈ yaˇ 20000 laˬ ve htaꞈ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ meunˍ bawˆ g'aˇ tuˬ naˍ chi aꞈ, yawˇ maˇ dawˇ nyi maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ g'a dawˇ nyi g'a htaꞈ nyi ve, g'a laˇ maˇ g'a laˇ, teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ g'a dawˇ nyi ve yoˬ aꞈ. Yawˇ mui taˍ leh awˉ lawˉ awˬ lawn chi htaꞈ g'a dawˇ nyi leh hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ oˇ hk'e yawˇ kanˉ g'a te ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Maˇ g'aˇ ve htaꞈ shiˍ k'o, teˇ naꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le. Leh g'aˇ gaˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ k'o, hk'a dehꞈ teˇ naꞈ kaꞈ g'a gu ve mehˍ. Chi Yeˍsuˆ k'oˆ ve, chi hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve nyi, naˍ paˍ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ baˬ taˉ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ taˍ. Chi hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, g'a shawˍ nyi ve k'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ naꞈ le, g'a dawˇ nyi ve teˇ naꞈ kaꞈ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chi hk'aˬ hpawˇ a shaꞈ te ve, G'uiˬsha g'aˇ g'a va ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, naˍ baꞈ nyiˇ ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ g'a gu ve mehˍ. A shu yawˇ awˬ to chehˇ sha hpawˇ kaꞈ g'a gu ve, a shu yawˇ yehˬ k'a uiˍ la mvuh la hpawˇ kaꞈ g'a gu ve, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la hpawˇ kaꞈ g'a gu ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ kaꞈ hk'aˬ ma g'a caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, lawꞈ tuˬ maˇ k'oˆ kaꞈ g'a gu ve mehˍ. Oˇ hk'e ceh maˇ heˆ sheˍ, peuˬ taˉ ve awˬ lawn cawˬ ve maˇ heˆ laˇ ngaˬ hui. Oˇ htaˇ dawˇ yaꞈ te yaꞈ ve cawˬ k'o, oˇ ve kaꞈ k'awꞈ g'a chaꞈ nyi ceh k'o hpawˇ awˬ bon cawˬ tuˬ g'a k'awꞈ dawˇ nyi leh gu cawˇ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi na nyi hkawˇ cawˬ ve, hk'awꞈ suhˉ 2025 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ dawˇ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ gu peuˬ laˇ. Yaˍkoˆ liꞈ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ hk'aˬ hk'e gu tuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ. Maˇ heˆ leh k'o, awˬ viˉ awˬ nyi chaw na nyi hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ na gaˇ ve cawˬ laˇ naˆ, awˬ hk'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Tuˉ paˍ tuˉ nyi maˇ shiˍ kaꞈ hk'e te hpeˆ dawˇ ve hk'e ceh ceh te tuˬ maˇ loˍ mehˍ. Laiˉ g'aˇ nawˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve, laiˉ g'aˇ nawˬ hk'e le, maˇ heˆ k'o nawˬ maˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ hpehꞈ jaw hpfuhˇ jaw ve chaw cawˬ ve htaꞈ g'a na leh dawˇ hk'aˇ g'a ca ve mehˍ. Oˇ hk'e te k'o G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh gu a sheˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve ceuˬ k'o hpawˇ G'uiˬsha hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e le k'o, yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ g'a gu ve, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve mehˍ. Dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ k'oˆ k'o, nyi a htaꞈ yaꞈ nyi ceh taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mvuh k'o, yaꞈ la k'awꞈ la tuˬ chi teˇ maˬ taˇ leuˆ piˇ. Laiˉ g'aˇ nyi a taꞈ sheˍ. A shaꞈ chi teˇ pawˆ k'awꞈ lo teˇ g'aˇ maˇ mawˬ a paˆ laiˉ kaꞈ k'o ngaˬ k'ai jaw ve le, bon ca maˍ ve k'o, a shaꞈ laꞈ a shi teˇ pawˆ bon laˬ bon lawˬ ve, chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi ve maˇ chehˇ awˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ g'uˇ suhˍ k'ai awˬ lawn. Chi pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a dawˇ nyi cawˇ ve lehˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi teˇ maˬ g'a dawˇ law ve mehˍ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a cawˬ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ G'uiˬsha kanˉ te maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ. Liꞈ hpu k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le nyi a laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, chi beuꞈ awˬ yanˇ nawˬ hui zuhꞈ nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ yonˍ gehˇ ve teˇ yanˇ aꞈ kehˉ chi beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ neˇ leh peuˬ. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ peuˬ laˬ paˇ neˇ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh veuꞈ g'uˇ suhˍ k'ai teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ leh, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh te poˬ te leuˉ ve, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh hkawehˉ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te. Mvuhˇ lawꞈ k'aw te keunˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te-a veuˬ. Teˇ geh k'ai sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ teꞈ chiˉ taˇ gu taˍ. Chi ngaˬ hui teˇ hk'aˇ hk'a biˇ k'oˆ k'o biˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ mehˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve ca nyi k'o, awˬ hinˉ awˬ ha kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, taˇ kaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ, maꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chi beuꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taꞈ sheˍ, g'a kaˇ ve maꞈ teˇ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ maˇ jehˇ g'a ve teˇ hkui oˇ Ukraine, Russia, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ awˬ paˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ yawˇ a g'aˇ hteꞈ bawˆ Muslim chaw le te chehˇ ve. Chi teˇ Gaza bon aˉ chi beuꞈ k'o Hezbollah oˇ Lebanon, teˇ hkui Syria, teˇ hkui k'o le Yemen g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te chehˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, maꞈ chi hk'e te ve chi hk'e ceh jehˇ tuˬ maˇ heˆ, g'aˇ hteꞈ te leh Liꞈ hpu k'awꞈ nyi htaˇ, maꞈ k'awꞈ caˉ k'awꞈ caˉ k'awꞈ nyi k'o, teˇ ceh k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve a hk'a biˇ caˉ daꞈ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ ceuˬ k'awꞈ nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui a shaꞈ chi ngeh jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ laˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ a shaꞈ chi ponˬ k'ai puiˉ ve maˬ chi taˇ leuˉ mehˍ. Yawˇ a ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ laˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai puiˉ ve chi g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le te ve hk'aw lo dawˇ law hk'e uiˍ jaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha geh co co chehˇ tuˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Nyi a shu htaˇ ngaˬ Christmas k'oˆ ve htaiˇ ve bon hkawˇ maˍ k'o nawˬ hui g'a kaˇ cawˇ ve, a nyi teˇ shiˉ maˍ ve hk'a na tehꞈ teˇ pawˆ k'oˆ le. Christmas te ve hehˉ jaˇ. Htaiˇ chaw Laˇ huˍ yaˇ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, leh Yeˍsuˆ paw la ve teˇ te chehˇ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a k'oˆ piˇ ve, Christmas awˬ lawn chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi, Christmas Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi peuˬ ve mehˍ. Nyiˇ hk'awꞈ htaˇ hpehꞈ la peuˬ. Hk'e Christmas meh oˇ hk'e ceh laˇ? Maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh, yaˇ ehˉ ceh hpehꞈ la leh peuˬ ve mehˍ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu leh chi beuꞈ G'uiˬsha geh chehˇ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve yaꞈ nyi g'a shiˍ ve mehˍ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve, mehˍ laˇ leh chaw yaˇ yawˇ kanˉ te ve chaw geh yawˇ chehˇ ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ ve teˇ nyi k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, yaꞈ shu Roˉmaꞈ 13 g'aw ve mehˍ laˇ, ngaˬ hui chehˇ ve yaꞈ nyi chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve yawˇ laˬ tuˬ ve chi, oˇ ve lehˬ ngeh jaˇ ve k'o, awˬ hkuiˉ ve taˍ yuˬ ve aꞈ kehˉ chi g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw Christmas k'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ paw la ceh maˇ heˆ, paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aˬ hk'e le, leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e le, oˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ hk'aw chehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ a shaꞈ yaꞈ nyi nyi leh hk'a dehꞈ Liꞈ hpu maˍ ve awˬ hk'aˇ suh g'a na g'a tuˬ dawˇ law jaˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ lehˬ hk'aˬ hk'e le, teˇ luˬ sheˆ puiˉ ve a shaꞈ hpehꞈ ve lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi a te nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ yehˬ awˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve teˇ maˬ g'a na g'a ve mehˍ. Luˬ sheˆ ve hk'aw chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ peuˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ chi teˇ ceuˬ le maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve hk'aw chehˇ a ve lawˬ. Awˬ yanˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ sha cawˬ teˇ ceuˬ le hpawˇ yoˬ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va ve hk'aw lo ngaˬ hui biˇ ve tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ te laˇ ve shaꞈ g'a ca g'a ve mehˍ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui chi hk'awꞈ hpawˇ te hk'aˇ ca shawˍ laˇ k'o nyi taˍ le. Yaꞈ shu ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ yehˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ G'uiˬsha g'aˇ g'a va ve mehˍ. Leh te hk'aˇ g'a gu ve, leh dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma le, leh laˬ tuˬ ve aˬ htoꞈ ma le chi awˬ hk'aw lo, chi pa taw chi hk'awꞈ hpawˇ a shaꞈ te ve hk'awꞈ suhˉ g'a ve hk'e, awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve awˬ yanˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˬ taˉ ve daꞈ jaˇ ve te g'a ve hk'a peu-eˬ g'a ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aꞈ shaˉ leh g'a gu te leh, g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ k'ai cawˇ ve, leh awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ kaꞈ yaꞈ nyi g'a dawˇ nyi cawˇ ve, dawˇ hk'aˇ gu ve laˇ, kanˉ hk'aˇ gu ve laˇ, cuˇ caˇ cawˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o pa cawˇ ve ceuˬ laˇ ceuˬ cawˬ laˇ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e cuˇ caˇ veuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a na ve hk'oˆ G'uiˬsha bon shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ k'oˆ leh, hk'awꞈ suhˉ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ sheˍ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ.